มี NOC ของตัวเองแล้วนะครับก็ทำให้เขาสามารถที่ได้รับการยอมรับจากสหประชาชาติได้ อันนี้ก็เป็นสาเหตุเป็นตัวอย่างตัวหนึ่งนะครับที่เป็นผลทางบวกของ IOC นะครับต่อมานะครับการที่ IOC นะครับแบนนะครับประเทศ2ประเทศคือประเทศแอฟริกาใต้กับประเทศโรนีเซียหรือซิมบับเวในปัจจุบันเนี่ยครับไม่ให้เข้าแข่งโอลิมปิกในปีต่างๆเนี่ยเป็นเพราะว่ากฎหมายของประเทศเหล่านั้นเนี่ยห้ามคนผิวขาวกับคนผิวดำฝึกซ้อมและเล่นกีฬาในสถานที่เดียวกันเป็นการเหยียดผิวนะครับแล้วก็เป็นการที่กีดกันคนไปซึ่งตรงกันข้ามกับธรรมนูญของโอลิมปิกที่ว่าทุกคนต้องมีโอกาสได้ร่วมแข่งขันกีฬาและต้องฝึกซ้อมกีฬาในสถานที่เดียวกันเพราะงั้นโอลิมปิกก็เลยแบนพวกนี้นะครับทำให้ประเทศเหล่านี้ไม่สามารถเข้ามาแข่งขันได้แล้วก็มีผลกระทบที่ทำให้เขาต้องเปลี่ยนกฎหมายหรือต้องแก้ไขในเรื่องของการเหยียดผิวเนี่ยให้ดีขึ้นอะไรทำนองนี้ครับ Now let's say something which of course is the most crucial part of my presentation, and this is a case studies on political and ideological propaganda interfering into the Olympic Games. And then I will ask you to tell me which of this you agree and which you do not agree. These are case studies, and of course the first one is Berlin 1936. This is the peak, let's say, of the just before the war politicization of the games. So the true thing is, the true story is that Berlin in 1936, Adolf Hitler wanted to promote a specific political and ideological propaganda having to do with the Aryan race, and of course they needed these games, although they at the game, they won the game before it becomes the government in chancellor as a chancellor in Germany. So, what was the result? The point is that the Berlin 1936, Goebbels, who was the man behind everything in Germany at that period, said that these games are more important than 30 military divisions. Why? Because they would have in the same ground all the interests of the world. The Olympic Games will be focused on the new Germany that Hitler wanted to build, and of course to promote the Aryan race. Something, of course, that did not happen at the end. That was the great success of sport. The Olympic movement and its values were the winners finally of the games, and the Nazi ideology suffered a severe blow. Jesse Owens, I hope that we have heard about Jesse Owens, was the first man who took 4 medals in Olympic Games. He was a colored man, so he won his Aryan opponents, and not only that, but also he became very close friend to Lou Long, an Aryan, the idol of the Aryan race. So they were very close friends, and that was really something that hurted a lot Hitler and his regime. So here we have one case that politics interfere into sports with no success. On the contrary, sport won over politics. Now, the second case is not a case, it's a period. It's the Cold War era between the former Soviet Union and the United States. They both systems, they believe that they can win the attraction of the societies in the land society by offering the best sports possibilities, not only to the athletes but as a result as well. So we had a very big strike between the two big powers, and both of them, they used some ways to do it. First of all, the USA and the Soviet Union tried to show the world that they were political system and their own sports policy were the best. And in order to do this, what they did, the Americans offered free university education and jobs to the athletes, and of course in sports cooperation, and the Soviets, they gave permanent posts in the country's army. That was the way to bring the young people into the stadiums.
by offering to them jobs after their retirement. So that was enough to say how the politics were interfering into the games. The third case is the case of Mexico and the well-known photo that even if you were not in life that time, my dear friends, you know, all of you, what that represents. It was the end of a race, and as you can see, there are two black people on the podium with a white, the Australian one, and both of them, they raise as an ideological protest their fist, and they wanted, by doing this, to show to the people, international community, that the human rights in the United States are suppressed. Most of the young participants, most of the young students, when they see this photo, when they hear about the two great athletes, they feel that that was an heroic statement in the middle of the stadium. But my friends, this is an illusion, because this is not a sports activity. This is a political and ideological activity. And this is not permitted into the games, to do this in the games. You will see a part of the fist that is like this, and the glove that they're wearing, which is the Black Panthers sign. You can see also something which is really, really very pity. They don't watch their flag. They have the head down and they do not watch their flag, which flag they do represent by taking part in the Olympic Games. So there we have to share and to split between the two ideas. Is the Olympic Games a platform to promote ideological views, or it is a platform to promote the one view of peace and the coexistence? So this is why this controversial move of the two black athletes really has been treated through scientists in sports in many, many pages around the world, negatively or positively, according to what they really believe. That was an expressing of an ideological protest that, of course, it is not with the ideas. And of course, what this action, the outcome of this beginning, I would say, of the huge ideological protest, we have the terror in Munich 1972, which is, of course, as you very well know, if not, you have to study about that. 11 Israeli athletes were killed by Palestinians who broke into the Olympic Village demanding the liberation of 200 of their compatriots from Israeli prisons. That was the worst moment of Olympic Games in the history of the Olympic Games. Why? Because gradually they left the political interference into sports to arrive to that peak, which was the worst moment of the Olympic Games in the sports movement. Now, to understand why this is the worst, just read the cynical statement these people made when they were already as hostages the Israeli athletes. They said, "We are aware that sport is the religion of the Western world." That's what they believed. This is why we decided to use the Olympic Games, the most holy ceremony of this religion, in order to draw the world's attention. So they did that in order to attend and to attract the world attention, which is very, very negative as action towards sports ideals and the ideals of peace. That was, of course, the peak. And then we went to another kind of demonstration, another kind of political intervention.
the two boycotts, Moscow 1980 and Los Angeles 1984, for different reasons, both great powers thought that they could interfere into the sports by using their allies and not participating in the games, just promoting their political view. This is another example of misuse the sport for political reasons. And of course, as you remember very well, or have you written, 65 Western countries did not participate following the ASA decision, and in the case of Los Angeles, 14 countries of the Eastern Bloc joined the Soviet Union's non-participation. That was the period when Samaranch took over. And from that moment and then, we do not have this kind of big, huge interventions. As you will see here in the curve that I present to you, starting from the Athens 1896 and going up to London 2012, you can see the peak of the political intervention that goes up to Mexico first, and then Munich, Montreal, Moscow, Los Angeles, and Seoul, with a very small boycott in Seoul and Montreal. However, these are the years until 1988 that the political maneuvers succeeded of having a presence in the Olympic Games, something that all of us, people of sport, we don't want. And then going down the curve after 1988, going down the curve, and we have very, very minus, I would say, interference into sports, international sports by politics. Let me just say this, and then you go very fastly. After the boycotts, there were two schools of thoughts. The one said that the world, through this most popular event, should be informed about what was happening on the international political sense. This is the one school of thought. The other one is the most important one, and please take very close attention to this. Non-participation in the games, for whatever reason, would victimize the athletes themselves by depriving them of the chance of competing with other athletes at the highest level. So the real victims of the boycott, who is the real victim? It's not the other country, it's not the other political system, it's not the other society, it is the society of sport that suffers from boycotts. That's why since then, since 88, we have no more boycotts in the games. ครับก็ท่านวิทยากรก็จะยกเคสต่างๆให้เรามาศึกษากันแล้วให้ออกความเห็นด้วยนะครับว่าเรามีความเห็นยังไงกับเคสต่างๆเหล่านี้นะครับอันแรกเลยนะครับในเคสแรกนะครับปี 1936 ที่เบอร์ลินนะครับเยอรมันนะครับมีความต้องการที่จะจัดเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะฮิตเลอร์จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าต้องการที่จะโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับอุดมคติของเยอรมันในยุคนั้นว่าชนเผ่าอารยันนะครับหรือฝรั่งขาวเนี่ยเป็นเลิศกว่าชนชาติอื่นในโลกนี้เขาใช้โอลิมปิกเกมนะครับมาเป็นตัวเครื่องมือนะครับโดยที่พยายามที่จะทำให้นักกีฬาของเขาเนี่ยเก่งกว่านะครับดีกว่าแต่ว่าความหวังของฮิตเลอร์นะครับก็ต้องพังทลายนะครับไม่มีชิ้นดีเลยเพราะว่ามีนักกีฬาชาวอเมริกันผิวดำคนหนึ่งแล้วกลายเป็นนักกีฬาคนที่ได้เหรียญทอง4เหรียญทองคนแรกของโลกนะครับชื่อเจสซี่โอเวนนั่นก็ทำให้ความหวังของฮิตเลอร์พังทลายไปแล้วว่าเฮ้ยเยอรมันจะต้องเก่งกว่าคนอื่นนะครับหรืออารยันจะต้องเก่งกว่าคนอื่นที่แย่ไปกว่านั้นก็คือว่าเจสซี่โอเวนนะครับกลับกลายมาเป็นเพื่อนรักกับไอดอลของคนเยอรมันนะครับคือลุสลองนะครับซึ่งเป็นนักกีฬาที่ได้3เหรียญทองโอลิมปิกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ2คนนี้เป็นเพื่อนรักกันจนตายเลยมันก็ผิดกับความหวังของการที่จะไปโฆษณาประชาสัมพันธ์อันนี้ก็จะเห็นได้ว่านี่คือสิ่งที่พยายามใช้การเมืองนะครับเข้ามาเกี่ยวข้องกับการกีฬาในโอลิมปิกถึงแม้ว่าจะไม่ได้ผลนะครับแต่ก็เป็นเห็นความพยายามของเยอรมันในยุคนั้นนะครับในเคสต่อไปนะครับก็คือว่าในยุคของสงครามเย็นนะครับพวกเราหลายคนคงจะเกิดทันหลายคนคงจะเกิดไม่ทันในช่วงที่อเมริกากับโซเวียตนะครับรัสเซียนะครับเป็นคู่แข่งกันในทุกๆด้านเพื่อจะได้โฆษณาประชาสัมพันธ์ว่าวิถีทางการเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายเสรีกับค่ายหลังม่านเหล็กเนี่ยว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันวิธีการที่เขาจะทำก็คือว่าเขาใช้
การแข่งขันกีฬามาโชว์กันนะครับใครมีนักกีฬาประสบความสำเร็จมากกว่า ก็แปลว่าหนทางทางการเมืองอันนั้นจะดีกว่าอันนี้เป็นความคิดของวิธีการที่เขาพยายามจะทำนะครับว่าแต่ว่าก็มันก็ทำให้เกิดผลนะครับที่มีปัญหานะครับแล้วก็สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือว่าชาวอเมริกันนะครับก็ให้ทุนเช่นว่านักกีฬาที่เข้ามาแข่งขันกีฬานะครับก็จะได้ทุนการศึกษาบ้างจะได้มีงานทำภายหลังที่เลิกเล่นกีฬาแล้วบ้างเพื่อจะดึงดูดคนมาเล่นกีฬามากๆเพื่อจะสู้กับรัสเซียในขณะที่รัสเซียนะครับก็ทำแบบเดียวกันว่าให้งานเลยเข้ามาเป็นทหารนะครับเจริญงอกงามในชีวิตทหารตลอดชีวิตเลยถ้าเป็นนักกีฬาของรัสเซียแต่เห็นได้ว่านี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในการแข่งขันโอลิมปิกที่คนพยายามที่จะสร้างนะครับหลายคนคงคุ้นกับวิธีเหล่านี้นะครับเพราะว่าในบ้านเราก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับในเม็กซิโกซิตี้นะครับปี 1968 นะครับก็มีการแสดงถึงอุดมการณ์ทางการเมืองอีกอันหนึ่งนะครับในยุคนั้นนะครับอเมริกาออกกฎหมายหนึ่งที่กีดกันนะครับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนของคนผิวดำครับแล้วก็มีนักกีฬาชั้นยอดของอเมริกานะครับ2 ท่านนะครับที่ได้รับเหรียญนะครับ2 คนนะครับในสเตจเดียวกันเนี่ยก็ขึ้นมาชูมือนะครับแล้วก็มีถุงมือสีดำนะครับแสดงให้เห็นถึงคำพูดว่า Black Power คืออำนาจของคนผิวดำนะครับเพื่อจะมาต่อต้านไอ้เรื่องของการเมืองของอเมริกันนั้นยืนชูมือนะครับแล้วก็ก้มหน้าไม่มองธงของอเมริกันที่กำลังขึ้นสู่ยอดเสาเพื่อแสดงให้เห็นถึงการไม่เห็นด้วยกับแนวทางทางการเมืองซึ่งตรงนั้นนะครับก็อาจจะเป็นผลทางด้านลบหรือด้านบวกก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่ฟังตรงนั้นรู้สึกยังไงนะครับตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าเป็นอันหนึ่งนะครับที่เป็นการเขาเรียกว่าประท้วงนะครับในเรื่องของอุดมการณ์ในเรื่องของสิ่งต่างๆโดยใช้กีฬามาเป็นสื่อนั่นเองนะครับอันต่อมานะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่รุนแรงที่สุดนะครับแล้วก็ทำร้ายโอลิมปิกมากที่สุดก็คือปี 1972 ที่มิวนิกนะครับที่ผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์นะครับหลายคนนะครับเข้ามาเรียกร้องให้อิสราเอลปล่อยนักโทษชาวปาเลสไตน์ 200 คนวิธีการของเขาคือจับนักกีฬาเข้าเป็นตัวประกันนะครับโดยบุกเข้าไปในหมู่บ้านนักกีฬาจับนักกีฬา 11 คนเป็นตัวประกันและในที่สุดนะครับทั้ง 11 คนนั้นก็เสียชีวิตหมดนะครับก็ถูกฆ่าหมดนะครับเพราะว่าล้มเหลวในการที่จะปฏิบัติการทั้งหลายแหล่ของเยอรมันแต่ว่าอย่างไรก็ตามทีครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เป็นสิ่งที่กระทบกับโอลิมปิกมากที่สุดนะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็ที่ร้ายที่สุดก็คือว่าคำพูดของผู้ก่อการร้ายนะครับหรือหัวหน้าผู้ก่อการร้ายไม่ได้พูดแล้วเขาตายหมดแล้วแต่ว่าหัวหน้าผู้ก่อการร้ายพูดเลยครับว่าพวกเขารู้ดีว่ากีฬาเนี่ยคือศาสนาของชาวตะวันตกเพราะฉะนั้นเขาเลยเลือกเอาพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของศาสนานี้ออกมาแสดงให้โลกเนี่ยได้สนใจพวกเขาอันนี้เป็นอะไรที่เลวร้ายมากนะครับเป็นอะไรที่เป็นทางลบมากในการที่เอาสิ่งดีๆงามเนี่ยครับไปทำลายเพื่อจะให้ได้เห็นในความคิดเห็นของพวกเขาอะไรทำนองนี้นี่คือคำพูดของหัวหน้าผู้ก่อการร้ายในยุคหลังนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีเหตุการณ์อีกนะครับเหตุการณ์ที่การเมืองมามีผลกระทบกับโอลิมปิกก็คือปี 1980 ที่มอสโกแล้วก็ปี 1984 ที่ลอสแองเจลิสนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องกันนะครับเพราะตอนนั้นนะครับรัสเซียนะครับบุกเข้ายึดอัฟกานิสถานนะครับอเมริกาก็เลยตัดสินใจที่จะบอยคอตโอลิมปิกไม่ไปส่งนักกีฬาไปแข่งขันโอลิมปิกนะครับแล้วก็มีประเทศอีกหลายประเทศนะครับที่เห็นด้วยกับอเมริกา 65 ประเทศไม่ไปแข่งโอลิมปิกที่มอสโกเพื่อประท้วงนะครับรัสเซียในการที่ยึดอัฟกานิสถานนะครับรัสเซียก็เลยแก้แค้นนะครับ14 ประเทศที่ลอสแองเจลิสนะครับไม่ยอมไปแข่งขันโอลิมปิกเช่นเดียวกันก็บอยคอตนะครับสิ่งที่อเมริกันทำเมื่อ4 ปีที่แล้วสิ่งเหล่านี้ครับแสดงให้เห็นถึงว่าการที่จะพยายามให้เห็นพยายามเอาแสดงออกทางการเมืองโดยใช้กีฬานี้เป็นสื่อนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันนั้นเราก็พบว่าการข่มขู่ในเรื่องของโอลิมปิกเกมเนี่ยมันก็น้อยลงนะครับนับตั้งแต่ปี 1968 1970 กว่าจนถึง 1988 เนี่ยมันก็มีแนวโน้มเคิร์ฟลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมีขึ้นมาหน่อยหนึ่งที่ปักกิ่งปี 2008 ที่มีการประท้วงเรื่องของชาวทิเบตนะครับแล้วหลังจากนั้นปี 2012 ก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับก็จะเห็นได้ว่าสถานการณ์ของโอลิมปิกเนี่ยดีขึ้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าทำไมมันถึงดีขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามมันมีแนวคิดอยู่2 แนวคิดนะครับแนวคิดแรกก็คือว่าผ่านมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติเนี่ย
มันน่าจะใช้มหกรรมกีฬาเนี่ยเป็นสิ่งที่ให้แสดงออกให้โลกนี้เห็นถึงสิ่งที่เป็นการเมืองระหว่างชาติอันนี้แนวคิดอันที่หนึ่งแนวคิดอันที่สองบอกว่าคนที่ถูกลงโทษมันไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามในทางการเมืองเลยคนที่ถูกลงโทษที่แท้จริงคือนักกีฬาของฝ่ายที่ทำแสดงออกทางการเมืองนะที่ทำให้หมดโอกาสในการที่จะได้ไปแข่งขันกีฬาในมหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันมีแนวคิดอยู่2 อันคือเห็นด้วยกับต่อต้านนั่นเองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันครับ So, as a conclusion, because time is finishing and I have to pass few minutes just to conclude, the relationship between sport and international politics is not simple and is based on many paradoxical elements. The Olympics are one of the warmest and strongest forms of international competition, but they are also used in parallel as a symbol for promoting peace. Olympic sport, while trying to remain for the past century apolitical, is constantly being politicized to a stronger or lesser degree. The Games, although planned and organized according to a jointly accepted international model based on the state and its ability to organize such an event through its organizations, are very often confronted to groups of activists who are attacking the state in most cases on grounds that have nothing to do with the games themselves. Even when the games are successfully celebrated, some political opponents of the government concerned may attempt by distorting the results to derive material and immaterial benefits from such an event for political expenditures. Precisely because these paradoxical situations, the Olympic Games are not a simple sporting event, but a major political, social, economic, and cultural phenomenon which is part of our daily lives. What other events could achieve this? The curve followed by the political exploitation of the Olympic movement by some governments and ideologies appears to have completed its course. These interventions should therefore remain in history as events to be analyzed by us, the researchers of the movement, and let us be highly critical of any attempt to alter the Olympic spirit that we are all here to serve. Kobkum Krab. Thank you for your attention. ก็ท่านวิทยากรก็ได้กล่าวว่าโอลิมปิกนะครับก็เป็นการแข่งขันกีฬานานาชาตินะครับที่อบอุ่นที่สุดแล้วก็ที่เข้มแข็งที่สุดนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับการแข่งขันโอลิมปิกเนี่ยก็มีเป้าหมายคู่ขนานกันไปนอกจากการแข่งขันแล้วก็คือว่าการที่จะโปรโมทสันติภาพในโลกนี้และนี่คือเป้าหมายสำคัญของโอลิมปิกนะคือการแข่งขันกีฬาแล้วก็การโปรโมทสันติภาพในโลกนี้แต่อย่างไรก็ตามทีนะครับโอลิมปิกเกมนะครับก็ได้ถูกนำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมาตั้งแต่แรกนะครับอันนี้ก็คือตรงกันข้ามขัดแย้งกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับโอลิมปิกเกมนะครับมันไม่ใช่แค่มหกรรมกีฬาที่ยิ่งใหญ่อย่างเดียวแต่มันเป็นส่วนสำคัญทางการเมืองเรื่องของการสังคมเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของปรากฏการณ์ทางด้านวัฒนธรรมด้วยซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของพวกเรานะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะนำรักษาโอลิมปิกไว้ให้ดีนะครับมันก็ต้องพยายามนะครับที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับเกิดขึ้นง่ายๆหรือเกิดขึ้นอีกนะครับเราต้องพยายามนะครับที่จะต่อต้านนะครับแล้วก็ต้องพยายามที่จะจัดการนะครับทำให้การเมืองกับการกีฬาเนี่ยครับมันสามารถก้าวกันไปได้คู่ขนานกันอย่างดีซึ่งถ้าจะย้อนกลับไปถึงการบรรยายช่วงแรกของท่านวิทยากรท่านนี้ก็จะพบว่าเขาพูดไว้ว่ากีฬาเนี่ยครับหนีการเมืองไม่พ้นแต่ว่ายังไงก็ตามทีกีฬาต้องเป็นกลางนะครับนี่ก็น่าจะเป็นบทสรุปสำคัญของท่านวิทยากรครับ We would like to thank you, Mr. Isidoros Kubelos, President of International Olympic Academy, and Dr. Dionysius Gengas, Director of International Olympic Academy. Thank you for your great presentation today. Thank you very much. ขอเสียงปรบมืออีกครั้งค่ะและใน
การประชุมวิชาการเรื่องโอลิมปิกศึกษาในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณดร.พิชิตเมืองนาโพที่ได้ให้ความกรุณามาเป็นผู้แปลและถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านค่ะขอขอบพระคุณอย่างสูงค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านอาจารย์ดร.พิชิตเมืองนาโพค่ะและขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ได้เข้าร่วมการประชุมวิชาการในครั้งนี้นะคะและหวังว่าทุกท่านคงจะได้นำความรู้ที่ได้จากการฟังบรรยายในวันนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อไปค่ะค่ะไม่ทราบท่านใดมีคำถามจะถามไหมคะยกมือได้เลยค่ะออกมาเลยครับออกมาด้านหน้าเลยค่ะเชิญออกมาด้านหน้าเลยค่ะก็จะขอนะครับว่าใครมีคำถามหรือข้อคิดเห็นอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะสอบถามท่านวิทยากรได้เลยเป็นโอกาสสำคัญนะครับ Thank you. If you compare Olympic with music, what kind of music that's suitable for Olympic? Music? If you compare Olympic with music, what kind of music that's suitable for Olympics? Classic. Why? Because modern music, especially rock music, it's dealing with moments, dealing with a short time. Classical music takes longer, and through the various organs, musical organs, can bring you much more images than rock music. That's the reason. But you just say sport for all, for everyone. Classic music is for everybody. What about rock and roll, jazz, blues? What? Can I express my opinion? I disagree with director. Another opinion. My opinion. Don't quite agree with our director, because I believe Olympics must be an open debate. Everybody can express his opinion. So I believe all kinds of music set with Olympic Games, because Olympic Games and Olympism especially unites everything, unites all the cultures, all the civilizations, all religions, all different kind of people, either black or white or yellow or whatever. So also music in Olympics Games can combine everything, from classical music till modern and rock music. This is my opinion. Everything can be there, because it is Olympics, and the Olympic spirit is there, which means it unites everybody. Olympic Games has 206 Olympic committees. United Nations have 192. This means that you can understand that also that in Olympic Village everything is there. There is no opponent. North Korean and South Koreans are there, and Muslims and Christians are there, white and blacks are there, all together, and this is the idea of Olympism, that everybody can be together. So same applies for music, my opinion. Thank you. ครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับก็เป็นคำถามที่มีความหมายมากนะครับซึ่งนิสิตก็ได้ถามนะครับว่าถ้าจะเปรียบเทียบกับดนตรีแล้วเนี่ยโอลิมปิกเนี่ยควรจะเปรียบเทียบกับดนตรีอะไรครับท่านวิทยากรท่านแรกก็บอกว่าดนตรีคลาสสิกนะครับดนตรีคลาสสิกเนี่ยมันอยู่ยาวนานมีความมีความยืนยงสูงซึ่งก็ถูกต้องของท่านวิทยากรท่านนั้นนะครับอีกท่านหนึ่งท่านบอกว่าจริงๆแล้วนะครับมันหมดทุกอย่างเลยทุกชนิดดนตรีเลยเพราะว่าโอลิมปิกนะครับมันหลอมรวมเอาทุกอย่างไว้ด้วยกันทุกชาติศาสนาเชื้อชาติอะไรทั้งหลายแหล่ความคิดเห็นต่างๆหลอมรวมเข้าไปด้วยกันหมดในโอลิมปิกนะครับเรามี NOC อยู่206 NOC นะครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งชาติมีอยู่206แต่ว่าในสหประชาชาติเนี่ยมีสมาชิกแค่192ชาติเห็นไหมครับโอลิมปิกเนี่ยมีสมาชิกมากกว่าสหประชาชาติฉะนั้นจะเห็นได้ว่าเป็นสิ่งที่หลอมรวมเอาทุกสิ่งไว้ด้วยกันฉะนั้นก็จะหมายถึงดนตรีทุกชนิดนั่นเองนะครับ Thank you I think that should conclude our No more questions? มีคำถามอีกไหมครับ Thank you. Thank you very much. ขอบคุณนะครับเป็นปรบมือให้ท่านวิทยากร